familiar. I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Come bring it. Familiar. I'm feeling ya. Hola family. Bueno, pues hoy os vamos a enseñar dos tipos, bueno, que hemos comprado dos tipos de slime diferentes, o sea, son de la misma marca, pero uno es Crea Slime y el otro es Glitter Slime. Este más o menos es como que te vienen dos slimes y purpurina y los puedes mezclar. Bueno, te puede venir purpurina o cosas así. Sí, el mío se llama Chispa del Amor y el del Biel se llama Amanecer Dorado. Y este, a ver, enséñalo bien. Es este. Azul. Bueno, va a quedar así. Y el de Crea Slime, creo que vienen como unos polvitos y puede salir de, o sea, un montón de colores, efecto flúor o que brilla en la oscuridad. Y también viene bolas de colores, o sea, como pues son pequeños, purpurina y lentejuelas. Aquí me pone todo. Y en este vídeo saldremos el Biel y yo. Y el Biel ¡Mira, family! ¿Pero qué? Cuéntales. ¿Se te ha caído? ¿Cuándo se te ha caído? El de arriba. ¿Pero cuándo? Por la noche. Ayer por la noche. Mi madre me lo quitó. Fuimos a dormir y se tuvo que levantar la mamá a quitárselo. Porque ya lo tenía afuera y se lo estaba moviendo todo el rato. Y bueno, ¿empezamos? ¿Vamos a verlo? Bueno, family, pues se me había olvidado decir que los de los tuppers tienen olor. O sea, a ver a qué huele. Bueno, yo tengo las manos sudadas y creo que no voy a poder. A ver. Ya viene como el slime hecho. ¡Ah, la pared del Barça! Un escudo. Ya los hemos sacado. Cuando le pongamos el minascote ya estaría. El mi escudo es a purpurina. A ver, ¿qué ponemos? ¿La plastilina ahora o después? Muy poco. Sí, poquita. Poquito de minascote. Uy, aquí está seco. ¡Hola, family! Mirad. Uy. Este trozo está seco. ¡Adiós! ¡Ya está! Voy a poner la purpurina en este, ya que es el que más se puede estirar. ¡Wow! ¡My goodness! ¡Oh! La jalea bien. Uy, what? Bueno, familia. Este es irresistible, no puede venir Parece más el Barça. gente. Poned en los comentarios de qué equipo sois. Yo creo que nosotros ya lo dije. No sé si lo dije. Yo soy el equipo Madrid. Es del Barça. No. Siempre lo dice para llevar la contraria. Con mi amigo Alex. A ver. Con los tuyos. Vale, este ha quedado súper bonito. A ver, enseña el tuyo, bien. Hola. Enseña el tuyo a la cámara. ¡Hala! Se le han mezclado los colores. Entonces, si mezclo este, se va a quedar lindo. Bueno, lo vamos a dejar en nuestro tupper. Yo lo voy a dejar aquí. Vamos a dejarlo, vamos a tapar la purpurina porque vamos a abrir el otro. ¡Fiesta de purpurina!
Bueno, family, pues como veis acaba de llegar el Iván que nos estaba viendo y ha dicho, o sea, que quiere hacer lo suyo, que también tenía él. Mira. Así que mientras él va haciendo, nosotros vamos a continuar, que si no bien se aburre y quiere verlo ya. ¿Empieza viendo este? No, sí, tú ves haciendo. Vale. Y nosotros vamos continuando. Mira, Creo que el que este lo tendremos que poner en ¡Que no agua, ¿no? puedo! Porque viene en polvo. Enseña tu piel. los colores que yo tengo son, bueno, se llama ojos de gato. Los mezclaré ahora y no sé cómo serán, a ver, voy a probarlo. Oh, no puedo abrir esto, no veo el video. Espera un momento, ¿eh? Son la misma marca, ¿no? Sí. Bueno, family, pues el Iván Voy a mezclarlo y eso. va a ir haciendo. Yo voy a leer las instrucciones y si habéis visto, a bien le ha salido purpurina y a mí me ha salido las bolas de por spar de colores. Ujú. Yo voy a ver esto, a ver qué tal. Primero voy a mezclar los colores, ¿sí, no? Sí, sí. Yo voy leyendo. A ver. Necesitamos 130 mililitros de agua en un bol cada uno. Luego vaciar el contenido de la bolsita en el bol. Bien, para allá. Luego, a continuación, agrega las decoraciones. Ellos se las ponen así en la purpurina. Remueve lentamente con una cucharita durante menos de 30 segundos. Luego, déjalo reposar durante 30 minutos. Y ya está tu slime preparado para estrujarse, manipular, estirarse, etc. A ver, family. La cucharita. Pero tienes que remover, ¿vale? Bien, luego durante 30 segundos. Ahí. Remover. Remover durante 30 segundos y luego poner esto, remover un poquito y luego dejar reposar 30 minutos. No tengo que poner todo el pote, ¿no? Ni nada de eso. Voy a poner un poquito más a lo mejor, Guau, pero... que tengo miedo. Miedo. Sí, pues si se me sale... Wow. Quiero que sea así chulo. He mezclado y de repente Uy. o sea, de repente. Uy. Esto está No sé cómo lo he abierto. viendo. Tenemos que ir poniendo, no pasa nada. Con la purpurina a lo mejor más de esto, pero bueno. Si no voy haciendo así, pero bueno. Como yo quiero que sea mucha purpurina, ahora lo pondré. Bueno, de momento el mío, he puesto un montón de purpurina. Mirad cómo va quedando, ¿eh? Queda hasta chulo y todo. La purpurina, sí. Creo que voy a poner por lo menos hasta la mitad, ¿eh? Porque, a ver, mancha un poco, pero está chulo, me gusta. Oye, ya has pasado Ya que no siempre lo tenemos. algo, ¿eh? Buah, si no han pasado ni 15. Adiós. ¡Hola! ¡Hola! Parece lo de los pasteles. ¿Le pongo de esto o algo? ¿Me ayudo? Family, le he puesto todas las bolitas a ver qué pasa. Ay, ¿Has puesto ya todo el azul eso? sí. Sí. Se va quedando como grumitos, ¿eh? Sí. Ponle un poquito. Un momento, no, avión. No, sí, tú tira, ves tirando. family. ¡Wow! ¡Qué guapo, mirad! ¡Qué guapo! No lo quiero girar mucho porque si no se caerá, pero es que no sé si se ve. Adiós. ¿Lo veis un poco? Bueno, El pues mío es podemos hacer una súper cosa. raro. Podemos poner también de este. Así. ¿Quieres seguir tú? Fuerte, ¿eh? Yo voy a... Con el mío yo creo que ya está bastante bien. Dime. Me ha ponido sucio, yo no quiero sucio, por No quiero- aquí. Mira, ya te lo hago yo. Dame, que lo hago yo. Va quedando slime Que lo ya, hago ¿eh? yo, que lo hago yo. Vale, pues toma. Corre. Guau, qué ganas tengo de hacer eso yo también, ¿eh? A ver, ¿cómo será el tuyo? A ver. ¿Lo puedo ¿Los abrir? colores? Sí, claro. Oh, tío. Parece cereales, Esto raro. es como un mini escudo. Ah, family,
¿os gustan mis gafas? Son nuevas. Es el primer vídeo que sales, ¿no, Bonillas? Sí. El mío es verde. Pero mejor, ¡Hala! Y no como veo con nada. puntitos. Vale, mira, nosotros está chulo. cada uno tiene un tipo diferente. Y hay 3 tipos. Y hay 3 tipos. ¡Hola! ¡Qué suerte!, ¿no? ¡Qué suerte hemos tenido! Guau, ¡Oh! bien. El vídeo yo creo que de aquí va a la bañera, luego, porque... Bueno, y la silla... La silla también se va Ah, la silla a la bañera con el bien. Y yo, pues... Un poco... puta. A ver, voy a ir a por un bol para intentar hacer el mío. Bueno, pues la cámara va. Y a ver qué tal sale el mío. ¿Verían la oscuridad esto? Sí, ¿no? Hay algunos que sí, a ver cuál. O sea, a ver de los 3 cuál. Efecto flor y brilla, no o brilla. Y brilla, o sea, sí o sí hace efecto flor y encima brilla en la oscuridad. En la foto sale como con mucha purpurina, ¿no? O sea, sí, en las fotos siempre hay Photoshop. ¿O no? O yo puedo crearlo. Guau, que se ha hecho una piel. Sí, que acabamos de hacer. Oh, wow, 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 wow. Oh my god. Lo que estoy haciendo aquí es espectacular. Joder, no puedo. Vale, yo tengo por aquí el bol. No puedo más, Voy abriendo paso. Creo que ya No, estoy. es que en verdad no se tiene que remover, no sé por qué estoy removiendo. Hay que esperar 30 minutos. Bueno, pero mientras puedes ir mezclando cada 2 minutos. ¿Le puedo poner un Yo voy a ir a dejar este es muy chulo, ¿eh? O sea, el tacto y todo. Y luego que habrá que votar un poco, más o menos, cuál os ha gustado. Sí, más. vosotros. De momento a mí este me ha encantado, ¿eh? Porque es como que no es muy pegajoso y queda bien con la purpurina y aún así puedo poner... Yo no quiero, yo no he quiero gastado, el no he mío. gastado nada de purpurina. Así que primero tengo que poner lo verde, ¿no? Hay rumor porque Guau. de poner la arena esta que te viene para Guau. crear el slime, es como que se ha pegado toda la arena, ¿veis? A ver esto. Y se hace un grumo, pero en verdad sigue siendo arena. Y es como que se hace el slime aquí. ¿Cómo ya puede ser ves. eso posible? Por eso, no pasa nada si lo quitáis. Parece moco. Lo mío sí que va a ser moco, ¿eh? Mirad. A ver. Hola, es un culo súper... Ay, qué torpe eres, Iván. A ver. Bueno, family, pues voy a conseguir que ya, mira que lila me está saliendo un poco raro. Hemos visto que la textura no es de slime, es como de jumping clay, no sé si la conoceréis, pero es como una Una plastelina que cuando se seca bota. Sí. Y pues Y la esta, textura pues, es mira. como cuando no está seca, pues... Ay, bota y todo. Sí. Pues es una textura. Ah, lila. También lo habíamos leído, Adiós. Adiós, por Dios. lo habíamos leído antes, pero no nos habíamos dado cuenta hasta ahora. Los olores. Es verdad, El mío, los tres huelen mío. diferentes. Sí, Sí, huele el mío todo huele diferente. súper mal. sí, el mío también. Es que de acuerdo Huele muy como bien. a tabaco pescado. El mío, El que mío no huele sabía súper decir- bien. No sabía Como decir cómo algodón. huele, pero- Tenemos un slime que lo enseñamos en un vídeo rosa. Mirad, Igual, mirad. igual huele. Huele igual, Mirad. algodón. Mirad. Bueno, y el mío tiene un montón de purpurina. Brazo de Quiero Fortnite. Y vamos a hacer tiempo aquí jugando Quiero el mini escudo, quiero el mini para que escudo. pase los Para 30 que- minutos. Yo creo que sí que hay que mezclar, porque yo ahora lo acabo de mezclar y es como unas ¿A dónde bolas. manos? Mm. Voy a verlo Sí, ahí, se mamá. quitan eso, se puede quitar. Vale. Bueno. Hay Yo iré mezclando un Yo poco. lo he quitado. Espera. ¿Eso es quitar las bolitas esos? Sí, los grumos. Pues yo creo que eso es lo que hace el slime, ¿eh? Porque es que eso es lo más que está slime, porque es la pasta, ¿no? Entonces, No, es porque lo hemos hecho mal, lo hemos puesto muy deprisa, entonces se ha puesto como una piedra de arena de esa. Y se Ya, ha- pero si la vas abriendo, la piedra, si la rompes la piedra esa, sale la arena que estaba dentro, ¿eh? Mira, yo lo estoy haciendo. No lo has visto. Bueno, ¿A dónde vamos a ver qué manos? Yo tal. le pondré más. Mira, mira, purpurina. mira.
family, ya ha pasado la media hora y vamos a ver qué nos ha salido. A ver, el mío es como que... Ya, wow. ¿Qué es esto? ¡Guau, no! No, sí. ¡Guala! Es como que si lo haces rápido no mancha, pero si lo Si dejas... lo dejas se te queda muy pegado. Muy pegado. Ya. Ya. Guau, a mí aún le falta, ¿eh? Ya. 5 minutitos le falta. Ya. Sí, tú lo has hecho el último. Y al bien, al ser más líquido, el mío porque lleva la cola. ¡Ah! ¡Ah! O el mío también, ¿eh? Pero no mucho. Ya. O sea, es slime ya, pero mancha un poco aún. No sé si es normal o Ya. Oh. no. Bien, ¿puedes? ¡Hola, qué guay! Ya. ¿Puedes? Te lo hago yo. Bien. Ya. Bueno, family, pues mientras estos se van secando ya, vamos a dar nuestras opiniones. Este que se llamaba Líder Slime, ¿El primero? el primero, yo está bien, pero no es slime. No sé por qué le ponen slime, porque slime no es, porque este se seca y queda como... ¿Sabes la típica masa esa que le pones agua y luego para hacer figuras? Sí. Pues más o menos, pero esta tiene olor. En cambio, este no tiene olor. Ya, eso no es que pena. Vale, tú, Iván. A ¿qué ver, tu opinión? este me gusta. Me Gracias. gusta porque sí, es verdad que en los 30 minutos que llevamos ya se ha secado, vale un poco, está un poco más duro, pero me gusta el olor, me gusta cómo es y que lo puedes hacer lo que quieras. Me gusta, no está mal. El siguiente os digo, ¿cómo se llamaba? El otro se llamaba... Ay, sí, yo no lo he dicho, bueno. Se llama Ay, Crean del mito slime. Se llama... Está bien. Este sí que me ha gustado porque es de crear. O sea, tú tienes que poner el agua. Me refiero. Tú tienes que poner el agua aquí, pones los polvitos, mezclas un poco, pones tu decoración, lo que tú quieras. Y pues luego ya pues te queda un resultado más slime, porque esto es slime. ya la tenemos. Pero bueno, algún grumito, alguna cosita como esta, pero bueno, es slime. O sea, no me voy a quejar. Me gustan los dos, porque este es un tipo de slime, más o menos. Ya le ha salido como negro marrón. Sí, porque era ¿Y como... de qué color era el tuyo? Era lila, me parece, y marrón. No. A ver, un Lo momento. pone en la tapa. Pero este ya lo tengo muy visto, este slime. Aunque ahora me está gustando más este. Pero bueno, family, más o menos yo creo que esas han sido las votaciones. Y este ha sido nuestro versus, por eso hemos elegido. Ahora este ya le hemos elegido porque era un versus. Es que se me encanta. A ver, Mira el techo del mío. a ver, también tengo que decir que este, por ejemplo, brilla en la oscuridad, me parece que ponía. Y este Ah, no, claro. este brilla en la oscuridad. Entonces, sí, mira, lo pone aquí. Pone ¿Dónde lo pone? efecto flúor y brilla en la oscuridad. No, que puede ser. Es este el que brilla. Es este el que brilla. Claro, con razón han salido esos colores tan claritos, así, tan... ¡Un ¡Ah! momento! Claro. Oh, está el foco ya. Qué chulo, entonces. Vale. A ver, vamos a intentar hacer una burbuja grande, ¿eh? Ah, ya se ha roto por arriba. Es muy como... muy... Oh, Lumbis. ¡No! El mío es... Bueno, family, pues ahora sí, hasta aquí nuestro vídeo de slime. mira, alguien quiere mi pizza. Nuestro versus de slime. Y bueno, ¿Quieres como pizza ya- mía? ¿Quieres pizza? vaya pizza, ¿no? Como ya sabéis, si os ha gustado el vídeo, dale like. Suscribiros al canal si no lo estáis y compartirlo con quien vosotros queráis. Pues nada, la Claudia no participa Bueno, en la esperad. del vídeo. Ya sabéis que si queréis que os saludemos en los próximos vídeos, dejárnoslo Abajo, en los abajo en los comentarios. comentarios. Like, suscribiros Así que, al family, canal si no lo ya estáis. no hay nada más que Like, deciros. suscribiros al canal Otros si no lo que estáis. like. Y votar cuál os ha gustado más. Claro, también. ¿Cuál os ha gustado más? Aunque no podáis tocarlo y verlo en la ¡Mi oscuridad. pizza os ha Y gustado! quizás también Bueno, bien, seguirnos ya. en Instagram. Lo dejaremos por aquí abajo en la descripción. Quizás en Instagram subiremos alguna historia, bueno, Sí, o en alguna Instagram foto solemos siempre del slime para que veáis también cómo ha quedado en la oscuridad, ¿vale? A lo mejor subiremos alguna nosotros con el slime o lo que sea, ¿vale? Así que, family, nada más. Hasta el próximo vídeo. Ya besitos. Adiós. Adeu, adeu. La pizza de No tira, no miel. tira, no tira. Ahora, ahora.